ustedes han enseñado a hacer un avión de papel. Un avión de papel de guerra, del extremo y llegar a la mitad. Y después de esto, después haremos los típicos triángulos. ¿Vieron? Y ahora vamos a ver la mitad. Después agarramos así a la esquina y vamos así. Y hacemos así y hacemos lo mismo de otro lado. Y ahora agarramos y hacemos. ¿Vieron? Así. Y ahora agarramos aquí esta línea. Pero esta línea la vamos a poner con esta línea que es en el medio. Agarramos esta línea y llevamos al medio. Hacemos lo mismo con el otro lado. Que tienen las mismas líneas, miren así. Así es que queda así. ¿Vieron? Y ahora agarramos esta punta y la llevamos con esta punta y la llevamos por acá. Esta punta acá por la mano. Agarramos y hacemos así. Y hacemos así. Vamos a activarla atrás todo. Hacemos esto. Bueno, damos vuelta a la hoja. Entonces está así. Y ahora le damos a la mitad. Esto viene a ser mejor. Ahora doblamos así. Y las alas. Y así. Y ahora vamos a hacer los alerones. Serán del tamaño de un dedo así. Entonces agarramos y llevamos al tamaño de un dedo. Y lo hacemos del mismo lado. Pero miren, un planeador. Se va a planear. Miren, lo voy a mostrar. Mira. ¿Miren? Mira, así. Un avión que gira. ¿Vieron? Gira. Así, miren. Hacia arriba, así. Todas las alas así. Mira, miren. Miren. Y no es mejor, pero se ve espectacular.